bang thani kaisa komung thanai 17 taring simi chini parani sigla khoroksa tabu bo maya ko bini mungkai nirmol deborma para Isan Chaudhary para Sidai Mohanpur PS tei Simna area khai post office Dargomora ke bono nugui tongkhangke norok bono rominar tondi tei जों bini photo no bo screen no ko upload khainai asuna hambai जों tabu PS o police station o जों ko rina thang tongo FIR khaina thang tongo aboni bagai norok jai jai ke kisan nukma nukkai bono kasui narak tondi hambai ke जों tabu sunitla outpost o nirmol development bangai file case khaga aboni bagai je nungnai norok bono narbi tondi tei bini photo sininan bagai जों screen o nai tei contact number bo nai o contact number phone khaidi bono tuku mangke tei amsuno bang bai koinu norok kisa nukangkai bono narbi tonjabadi